Ka sopi deitah te jouse, nabonchauvin ATM channel a kahin welcome soh kei kit uvin. Pathen in athu ngai dinga hung jouse phatthei boh cheh kit intin. Pathen Lhagao Theng in ilungsung kot u hong intin. Pathen thutah ho hi hetthem theina eipe jing tauhen ti chu kataona le kakinepna ahi e. Chule mi tamtah in Pathen thu isei ho, Bible thu ikihilna ho kahetthem in, Pathen thu machalnan kaneipi jingin, thu le la hetthemna kanei jing tai tia kipa thusei ihung um jing uvin. Nangho jal in jong Pathen kathangvah in, chule Pathen Lhagao Theng in iseidoh ho hi mohseh in akoi poi, mi tamtah lungthim a houpina le natohna achansah in, hijeh chun Pathen min sangtah in ithangvah uvin ahi. Chubang chun tunin jong kihilna banjom pei kit hitiuvin. Tunia hi Bible subject poimo tah, true or false miracle prophet. Hiche chungchang thu hi ikihoulim diuva kadei e. Gahse dinga chu themgao lhem le themgao dihtah hetkhenna, miracles dihtah le miracles lhem kiti ho hetthemna ini jilkhom diuva kadei e. Hiche hi very, very timely message ahin, tu phat a dinga hetlo khoh mama jing Bible subject khat ahi. Ajeh chu igamsung dinmun u imu soh kei un, houbung tin, insung tin le tahsan tina Satan in lhepna huipi nasatah in ajam in, tulai tah hi, hiche subject hi ihetthem lou uva ahile, hiche lhepna meipi hi ipal galkai jou lou diu ahi. Hia chu tuchung gei ihung kihilnau, ihung kikomunau, ihung kiphosalnau, ihung kipuijangna ho, Pathen thua pat a isei jouseu chu achamkimna dinga tuni subject jong hi poimo mama ahi. Hiche hi ihetthem lou uva ahile ikihilna jouseu chu chamkim lou ding ahi na. Hia chu ikihilna jouseu avel a suchamkimtu dinga hung pang kit ding ahi a chu poimo mama jing ahi e. Hia chun apat apat a achaichan gei hi nangai soh kei kit uvin katimin, akimbolong khat a dalha a sohsah umlou a um kit dingin katem nom pouvin na. Hia chun lungkot kihong tah in ana ngai hitiuvin phatpi tive ti chu kaseidoh nom ahi e. Bible a Exodus khu ivet tengle Mosi kimun, aban tah le Pharaoh lengpa themgao ho jong kimu ahi. Mosi chu themgao dihtah ahin, Pharaoh themgao ho vang chu themgao lhem ahi. Themgao dihtah Pakai lhacha Mosi chun thil kidang nasatah abol in, hiche bang chun Pharaoh themgao lhem hon jong thil kidang nasatah abol un. Mosi in gol asuhsah le gol asuhsah in, twi thisan suhsah le twi thisan suhsah un na, hitobanga chu ana bol u ahi. Ahinla, Mosi chu themgao dihtah ahin, abol chu miracle dihtah ahin, ahinla, themgao lhem ho miracle chu false miracle ahi. Hichu ipi jeh a tunia ihetkhen thei u ham? Pathen thu jeh a hi ihetkhen thei u ahi. Pathen thu ana umlou hihen lang le Mosi le hiche themgao lhem ho thudol hi hetkhenna ding lampi neilou diu ahi. Hia chu tunia jong hi false prophet, true prophet, true miracle, false miracle kiti ho hi eihon jong ihetthem theina diuva Bible mama hi imanchah u ngai ahi. Hiche Pathen thu tilou a hi eihon imacha ihetthem theilou diu. Pathen thu kiti chu kihilna, kipuina, kiphojangna, na doctrine jouse kihilna dinga chamkim ahi ti chu. Hia chu Pathen thu kiti hi ima jouse patepna ding le abul le aleh hijing ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahi e. Ahimhim a hitobang subject, true or false miracle prophet ho hi nangho houbung lah ho, ahiloule eima houbung lah ikihil jing u hinam? ECA, KBC, UPC, KCC, Presbyterian kahepoi na, Catholic. Hicheho hi ikihil jing u hinam? Bible thu hil them ho, Pathen thu hethem ho, thusei them ho in, church member ho hi, hicheho tobang thuhil ho a hi, Bible subject ho a hi, member ho ahetthem sah jing u hinam? I um uva ahile comment a hin seisuh kei hitiuvin na. Keiho vang chu Pathen thuhil them ho le thuhil dinga lom ho in member ho kichen tah a hilchen jing u ahi. Hia chu tahsan toh kibang lou thuhil jat chom chom ho hung um teng jongle member aneo a pat alen chan gei chu koimacha kilong lou a, atahsanna kituhdet jing thei ahi. Ahinla tulai mi tamtah houbung lentah kigel, mi tampen a kigel, Pathen thua jong chahpen a kigel, Pathen hepen dan a jong kigel mi tamtah ilah uva hi Satan in lhepna huipi ahin jam le, kikiloh jeng, mi tamtah kilamvai jeng. Na, alamvai ho jong, alamvai lou hon jong kihil them theilou. Hitobang ho chu ilah uva um jing ahi. Hichu hin avetsah chu ilah uva hi kihilna lhasam tah ahi ti kichen tah a kimu ahi. Member ikelngoi ho hi Pathen thua dindetna ding, kibulphu chahna ding, tahsan kibulphuna ho hi ahetnau lhasam mama jing ahi ti kichen tah a kimu ahi na. Hia chu thil apon, na Pathen in sol e tiu le, Amen, Hallelujah ti thei ding kitam jeng. Bible kalval a Pathen natong in thilha pu jong ahin manchah ahi tile amen kiti jeng. Nangho nahing chang uva vangam lut nahi tauve ti jongle amen kiti jeng na. Hiche ho tobang tahsan ding chu ipi a ipun jiu ham? Pathen thu a ihetnau achah lou jeh ahi chu na. Hijeh chun tunia hi kihilna kiti hi poimo tah a igel diu ahi ti kasei doh nom e. Tulai houbung tamtah le ikihilna chi dan tamtah hi surface gospel a kichai gam ta chu. Mi ngainom nom, ahoi hoi apha, mi jousen amen, hallelujah ati theina ding a nai surface gospel a kichai a. Hijongle Pathen thun hardcore teaching a anei ho, adih dia Jesu Christa in ni nunung a thu hung lhung ding asei ho. Hiche ho hi warning message kiti ho hi koiman kisei ngap talou chu. Ipengthah pou le aphai tai kiti ana. I Christian hinkho hi heta hi mong jeng jong khat a kimang. Ahile ahi hitam, lungmong sel hiam tile, kidang khat ahung um le, Satan na khat ahin toh le, alamvai ding kichu kit na. Alamvai ho chu kingoh kit na, alamvai lou dan a kigel ho chu, ami dan a kigel kit. Chu chu hithei lou ding ahin. Hijeh chun itahsan nau hi pum chikea mi jouse dindet ngai. Chuteng tahle, koima hi kikhantal thei lou ding ahi ti hi kichen ta. Pathen thun eimusah u ahi na. Hijeh chun tunia hi, hiche ho tobang kihilna ho chu jakha nailou i um uva hijongle, tunia hi phat kilem hi lah uva, chulai muna kihilna hi phatecha ingai uva, Pathen thun ipi sei ham ti hetthem teitei diuva katep nomna ahi uve. Ipi le masapen in nature of prophet kiti hi gasei masa hitiuvin. Themgao ho hi itobanga kisei jiuva, itobang hijiu ham na. Vetsahna Amos bung 7 chang 14 chu isim a hile, Amos in adonbut in Amazia jah, keima themgao kahipoi, themgao chapa jong kahipoi. Ahinlah keima kelngoi vah a chule theibaga luhkhom bou kahi. Amos hi themgao thupi tah ahi. Israel chate ama khanglai a apostasy, lhagao a lamveina nasatah a ana lhun laitah a Pathen in amite chunga thutanna phong dinga ana kou ahi. Ahinlah ama chun kei themgao kahipoi ti hi kineosah ta. Ahivanga Amos bung 3 chang 7 isim a hile, Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thil agot abol ngaipoi ti hi asei kit chu. Chuteng le Amos chu themgao kahi ti henlang ti hih jongle ama chu themgao ahi ti kichen tah kimu ahi. Hiche banga chu themgao dih ho henlang, themgao dihlou ho, alhem ho jongle, koimacha hin kei themgao kahi kiti um ngailou chu leiset a hung um ho jong hin. Hia chu i leitol vanu jong, thilha houna phutdoh nu, i nu Chinkholam jong hin, themgao kahi ati lou chu. Dei jong adei lou, sei jong kisah nom, sah jong kisah nom lou ahi. Ahivanga chu, ka leitol a Pathen hungin, revelation ipeuvin, deliverance ministry na katong un, Pathen in a revelation a Kuki nam mite ahung lhengin, i chung uva thutan ding le i makhu uva thil hung lhung ding ho eiseipeh tauve, ti ho chu ahung sei ahile, adinmun chu themgao dinmun ahi. Ama nop le dam lou a themgao ahi. Amos tobanga chu na. Hia chu hiche nature hi false le true prophet ho aboncha keiya apohsoh kei uve. Ajeh chu khat chu atah ahin, khat chu counterfeit ahi. Alhem ahi. Na, sum 400 note toh atahpa kihet khen theilou banga, kilona tamtah anei banga khu, kilona hi anei soh kei uve. Hia chu nu Chinkholam jong ama nop le dam lou, khonung teng le, min ama thusim ahin sot teng le, themgao lhem nu Chinkholam tah hung kisei, hung kisei jeng. Tua themgao lhem Chamlhun, themgao lhem Moi le Parchi kisei ho banga chu na. Chu tobanga chu ama thusim jong hung kisut thotho ding. Ajeh chu, akibulphuna chu, thilha thuhil ahi jeh. Hia chu themgao lhem nu tia, athusim hung kisei jing ding na. Ahile Bible chang ban nei chan isim hitiuvin. Matthew bung 24 chang 24 sim teng le Jesu Christan last day warning gimnei tah ape chu. Ipi ham ape chu. Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh intin melchihna loupi tah le mu kidang dang ahin vetsah ding u. Ahithei le lhenchom tamtah ahin lhemlhah diu ahi ti chu. Na, Jesu in themgao lhem, false miracle, false Christ kiti ho hung um ding ahi, ti warning nasatah ape chu. Achutah le, tuni i subject u hi, subject meimei hilou, geldao chi thei hilou, poimo tah ahi ti het diu. Alen aneo ikihetsah jing diu, ikihil them jing diu, houbung tina hiche thu hi isei jing u ngai ahi. Achuti lou ahile, Satan in lhepna huipi ajam hi ipal jou lou hel diu ahi. Ajeh chu tu phat dinmun ahitan. Agima gimnei ahin. Hiche thu hethem lou sese chu, chulai a lhenchom te tah ding u, ahin lheplhah ding ati khu, kichen tah itu diu ahi. Hia chu Jesu in ipi ham asei. Matthew bung 24 chang 4 lang, chang 3 chang 4 lang chu isim ahile. Hijeh chun nangho imachan kilhep, koima imachan kilhep lhahsah hih un, na, chingthei uvin. Kasei sei bang chu um uvin ti ahi chu. Ama sei sei chu ipi ham, Pathen thu chu ahi chu. Hiche Pathen thu bou a hi din ding dan ikihil ding u, Pathen thu a kiphuchah dan ikihil ding u. Achuti lou ahile Satan chun inu, i noh long le jing diu na. Dinna pen hethei lou a, i bui jing diu ahi. Thilha hung jongle i tahsan ding u, ipi ham khat hung jongle i tahsan jing diu. Pathen thu i tahsan thei lou uva ahile, hitabanga chu lamveina hi imakho a um thei a chu, Pathen thu gelkhoh dinga Jesun warning kichen tah abol jing ahi. Abana, Matthew bung 7 chang 21, chang 23. Pakai, Pakai, iti chan van gam lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou lut ding. Hiche ni chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei u hilou ham? Nangma mina thilha kano u hilou ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol u hilou ham? Ahivang Jesun phong tah kasei ding ahi ti chu. Keiman nangho imatih chan kahe khapouve, vo chonset bol ti ho, kakoma kon chemang un kati ding ahi ti. Leitol a ho toh, leitol a ho kihouna toh kilou ta chu na. Ajeh chu thilha thusei a kibulphu uva na, Jesu min asam u chu. Hiche Bible chang vetsah chu, Jesu min seh seh a hi mihem kilap thei ahipoi, mihem kisel thei ahipoi ti chu kichen ta, Pathen thun aphondoh ahi na. Ajeh chu Jesu Christa in asei, themgao lhem tamtah um ding, false miracle hi nasa val jing ahi ti chu. True miracles, miracles dihtah ho hi, hitia hi um lele jing dinga Jesun asei kha lou chu. Warning abol pen hi false miracle hi chu. Na, ahile tun vetong i kihil nau thilha thu, ahung pa jong thilha, thilha thusei a i kithumop u. Hichu iti i lah uva chu true miracles um ding ham? Thil kidang i bol man uva chu Pathen mi hilou chu sopite ho. Ajeh chu Jesun kichen tah asei chu na. Thil kidang hin bol ding ho chu Antichrist themgao lhem ho, Pathen thu toh kitoh lou ho, hitia warning abol ding chu la, tua Bible chang i simdoh ho chu. Na, hichu hi Pathen mite hin bol dinga sei hilou chu. Pathen dou ho, Pathen thu toh kitoh lou a kichon ho chun melchihna gimnei tahtah hin bol diu ahi ti chu. Hia chun datmo hih tang u, leitol a chu thil kidang namu le datmo hih tang u. Ajeh chu Pathen dou ho mama in thil kidang tamtah tah hin bol diu ahi ti Jesun aseisa chu la. Ipi bol a i lungdong u vang? Na, a thil kidang bol dan chu hen lang hei jong le chun, a thu tahsan le che dan chu thilha thu ahi a chu, true miracles kiti chu amaho lah a umlou himhim ding ahi ti kichen tah Jesun asei. Hia chu, chua i kilhep lhah lou diu a, Pathen thu a i dindat chah khe diu ahi. Tunia kahin sei ho jong Pathen thu. Hia chun kingai uvin lang, Bible thu, Pathen thu, Pathen in ahinna, ahaikhum, hinna hu, lekhabu a hi, hiche thu bouseh a dingdet dinga na kilhan doh jing ngai. Ban tale First Timothy bung 4 chang 1 chang 2. Lhagao Theng kichen tah in asei, ni nunung lam le mi tamtah tahsan a kona pullha a, lhagao mi suhlamvei, duha le thil ho thu la hung lunglut diu. Hichu ama se le pha hetna, thisa kidep tabang mi phalhem thu jouse ho a kona hung ding ahi ti chu. Bible chu thutah ahi chu. Na. Thujou chu Satan ahi chu. Mi tamtah tahsan a kona pullha ding ati chu Bible tahsan nom louna seina ahi chu. Bible tahsan nom lou a, thil ho thusei a hung lunglut ding ahi ti chu. Na Pathen pao in sol ahi, na Bible kalval a, keima Pathen in thilha pu ihin manchah ahi, kiti ho. Hiti ho tabang ho chu kiseina ahi chu. Bible thusei tahsan nom talou, thilha pun ahin sei jouse tahsan a, amen, amen, atia welcome ho loi chu. Thilha thu la lunglut ho ahiuvin. Amaho loi chu, thu jouse ahi tauve. Hichea chu mangthai ding ahi ti kichen tah Jesun, ni nunung a, athu theng a warning abol jing chu ahi. Abanin, Thuphon bung 13 chang 3. Chule ama Antichrist chun melchihna thil nasatah tah abol in, miho mitmun vana kona mei lhahsah gei in melchihna abol e ti chu. Namu uva. Hia chu Satan in melchihna abol ding kiti limitless ahi dan kichen tah asei chu. Satan in miracles ngen hi vannoi a hi amanchah jing ding tina ahi chu. Pathen miho, Pathen lungdei a um ho in miracles hitabang ho abol ding kiti hi kisei lou chu. Ahivanga Pathen dou, Antichrist le Satan amanchah mi thilha thusei tahsan a, thilha thu la kilhumlut ho hin miracles loupi tah tah abol diu ho Bible in aha sei chu. Hichu hetthem ngai chu. Achutah le miracles kiti a hin lunglut hih uvin, chingthei uvin, ti Jesun eihil nom nau hi chu na. Hia chu i chih thei u ngai e sopite ho, i tahsan nau hi miracles a i focus got lou ding. Na tahsan hi miracles a khol got hih. Na tahsan hi miracles a photchet got hih. Na tahsan hi Pathen thu toh kitoh hinam, Pathen thu a ding hinam ti joh hi kholchil le chun na tahsan na hung jang thei ding. Tahsan na ipi ham ti kholchil talou. Athuhet le athutahsan Pathen thu dungjui hinam, Pathen lungdei hinam ti khol talou a, akidang khat pou a mi achou u, akidang khat bol ding pou a mi aphin u. Hiche chu nasatah a bum a um ho ahiuve. Abana Thuphon bung 16 chang 14, hitiho chu thilha lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve ti chu. Hichun ipi vetseina ham? Melchihna hi Satan in abol hapmal val jing ding. Miracles kiti muntina abol val jing ding in na. Ahivangin tahsan hih uvin, hitiho jouse chu thilha lhagao ngan ahiuve tia Bible in kichen tah ahil u chu. Miracles kiti jouse hi 99% thilha ahi ti kichen tah asei nom ahi chu. Ahi chu Bible a chu kasei jeng tah chu la. Pathen mi hon hitobang, hitobang a ahin mol diu ti kisei umlou ahi. Ahung kisei hi thilha tahsan ho, Antichrist nungjui ho ngan in melchihna bol ding kisei chu. Hia chu hitiho jouse chu thilha lhagao ngan ahiuvin, chingthei uvin, ti Pathen thun eikhoukhah nau jing e. Abana First Peter bung 5 chang 8, lim geh chanu mun kihong phauvin, nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai banga koi kaval lhum dem tia hol le vah le ahi ati. Hia chu ivet teng ahile, nasatah Satan hin mihem hi suhmang tei ding, mihem hi val lhum tei ding ti agot jeh a chu leiset a abol thei chan amo. Hiche lah a aman mi lhep nopna sah pen chu miracles kiti ho, na, divination kiti ho, aban tah le, spiritualism kiti ho. Na, hiche ho tobang a hi Satan in leiset a nasatah a na hatoh a mi hi val lhum ding. Pathen hou kahim tia mi kigel laitah a Satan hou dan a mi haidoh ding. Bible thu kajui ahi ti laitah a Bible thu toh kikalkal a mi chonsah ding. Hitobang chu hichu Satan natoh chu. Hia chu keipi banga koi kaval lhum dem tia vah le jing hi. Hia chu natahsan a hi Pathen thu toh kitoh hinam ti bou boipin lang. Hilanga akidang khat, akidang khat holna jeh in natahsan hi photchet bou hin. Oh. Hia chu chu nasatah a Jesun warning eibol u ahi. Hia chu tuni Bible chang isimdoh nau a kona mudoh chu Pathen thun a focus hi gospel bou ahi. Oh, gospel hi amasapen, gospel hi priority. Ahivang Satan in a focus chu miracle ahin, signs and wonder kiti ho ahi. Hia chu signs and wonders kiti le miracles kiti ho hi natahsan nakhol nge naphotchet got le namanthah ding ahi. Bible chun last day a hi Satan abol thei jat chom chom jouse bol a, jou thil kidang abol ding, vannoi hi confuse a lha ding ahi ti chu. Miracles kiti hi Satan abol nasat val dingin, mi jouse apung bung a khan jing ding, mi jouse lungsang in boina to jing ding, Pathen a kon hia, Pathen a kon hilou ti hi mi tamtah aboisah jing ding na. Hitobang confuse na lhung ho chu Diabol a kon ahi kicheh thei un ti chu. Tua leitol a ho jong thil kidang bol hiu chu. Abol u chu mi tamtah kidang asah u chu. Ahivang atahsan nau Pathen thu hi kit lou, thilha thu ngan hi. Ahivang thil kidang hin bol u. Hichun Pathen a kon a hilou ham ti mi confuse a. Hitobang ho chu Pathen a kon ahipoi. Na confuse lai chun a chu Pathen a kon ahipoi. Pathen a kon a hung kon dihtah miracle kiti chu koimacha confuse lou hi. Ahet dan. Mi jousen a genuine hina hi automatic a hetna thei um jing hi. Ahilchet jong ahahsan na. Kihe jing ahi. Ahivang Satan a kon kiti chu popular intin, mi jouse het um tin, ahivang mi confuse in chu. True prophet a kon, Pathen themgao dihtah a kon a miracle ahung ahile, ahilouleh Pathen themgao dihtah a kon a miracle ho hi keilhang dunga thil kimoh mumu tobang hilou chu. Ajeh chu Pathen in adei thupi pen chu miracle a itahsan nau photchet ding hi hilou chu. Ahivanga false prophet kiti ho hin miracle abol u hi keilhang dunga thil kimu tobang, jong e vadung tobanga thang ding ahi ti chu. Ajeh a Bible in sim bang uva chu Satan chun bol thei chan bol a miracle hi thang ding a bol ding chu. Na, hichu hi true prophet ho miracle bol le false prophet ho miracle bol chu na. Sana khu kimoh mumu lou hi, sana ahi a chu. Sana ho lai chia hile, ahilou cha cha, ahilou cha cha ngan kimu hi. Na, sana khat muna dinga chu phat sot tah a kum kum a jong lut thei. Hiche banga chu true miracles kiti hi tam lou hi. Ahivanga aum teng le genuine, chuteng tah le Pathen loupina nasatah a mi jouse hetthei a um chan ahi. Ahinla false miracle kiti chu niseh a um. Na, abol ho, akichem ngal ho chu niseh a bol jing. Hichu Satan in mi lhepna aman ji. Oh, hichu nahet diu ahi. Hichu leitol ho umchan ngan toh hung kitoh chat chat ahi. Leitol ho kihilou, vannoi a false prophet ho umchan toh hung kitoh soh kei diu. Oh. Hia chu Bible First John bung 4 chang 1 chang 4 sim a hile, ngaite ho, nangho lhagao tapou tahsan hih un. amaho chu Pathen a kon ahi hilou hettohsah dingin, lhagao chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem tamtah sohdoh tan ahi. Aban gasim be hitiuve. Hiche hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu, Jesu Christa chu tahsa hunga ahi ti janom a lhagao chu Pathen a kon ahi. Amavang Jesu tahsa hunga ahi ti janom lou jouse chu Pathen a kon hilou ahi. Hichu ahung ding ahi tia najahsau Christa dou lhagao ahi, chule tua jong vannoi a um ahi. Hiche Bible chang hi category ni a khan thei umin. Chang khatna pen chu Christian te lah a lhagao dih le dihlou patepna ding, true prophet, true prophet lou patepna dinga manchahna thei phatah ahi. Chang ni le chang thum hi Muslim ho le ilah uva Messianic ho patepna dinga phatah ahi. Oh. Ajeh chu Muslim le Messianic hon Christa Pathen ahi atahsan pouvin ahi. Hijeh chun chang ni le chang thum hi Messianic le hin Islam religion lah a thil kidang ho lhagao dih le dihlou patepna dinga jah thei ahin, eiho Christian lah dinga chu poimo jongle apoimona hi tam behseh pon. Chang khatna vang khoi le poimo mong mong. Hiche chang khatna pa khu mangcha tunia ipatep diu chu leitol a ho ahin, chuteng tahle Christian lah a themgao lhem natoh ho ipatep diu chang khatna pa khu mangcha. Hiche lhagao chu ipi a ipatep diu ham? Bible in kichen tah asei. Isaiah bung 8 chang 20. Danthu le hettohsah dungjuia thu asei lou le amaho a chu vah umlou ahi. What is the meaning? Danthu le hettohsah kiti hi the law and testimony kiti chu hichu. Hichu chu Old Testament khanga Bible kiseina hichu. Bible dungjuia thu asei lou uva ahile amaho a chu vah umpoi tina hichu. Kicheh dan na. Hia chu themgao dih le dihlou ho, lhagao dih le dihlou ho, thil kidang atah le alhem ho patepna dinga hi Pathen thu bou hi eiho dinga alampi umsun ahi ti ihet diu ahi. Hia chu tuni hiche Pathen thu mangcha a, hiche thil kidang atah le alhem ho ivet dingu. Tua hi true miracle, false miracle kiti hi gave chil hitiu o. True miracles akiti tengle Jesu Christa kipana thupha toh kijui ding. Chuteng tahle true miracles chun Jesu chu Pakai ahi ti kichen tah a phon jing ding chu. God, Jesu chu God ahi ti aphon ahi tina chu. Abana false miracle kiti hi doctrine dihlou na. Thil a thuhil a tahsanna, chuteng tahle Jesu jong Pakai ahi tia phon lou ding. Leitol ho chun Jesu chu Pakai ahi tia phon vang uva, a doctrine u chu thil a thuhil ahi. Oh, hia chu true miracles a chu um thei lou ahi. Anina a true miracles, thil kidang dihtah bol ho chun kineosahna nei uve ti chu. Ahinla false miracle bol ho chun kiletsahna, hoithona, sum ngailutna, mihem ho le mihem ho thuhil dihlou a puichat veina nei uve ti chu. Leitol a nu kiletsah dan khu namu lou vang. Keihon lai lhagao kabol dam uva, thilha kano uva, nangho ipi nano vang, KCA, KBC te, ATM channel ipi ham nabol jou u, ti hi chu akamchang u khu. Chuteng tahle, chulai comment a hung eu ho ve to, video a comment a eu sese ipi sei u ham. Mi na phat lai ma na dem dem, nang thilha nanodoh kha hinam. Nanodoh beh jongle khatvei beh chu, demna kham chun nodoh in lang mi dem tang o, ti hi. Athusei le abol ho chu. Ana, pao ngailou lou. Pao ngailou mihem khat ahin tho a, hamhoi tho, kampol che, jummo ahin tho tengle mi kiletsah tina hi chu. Namu uva, hichu hichu, chulai false prophet nungjuia false miracle bol leitol a ho umchan chuchu hi. Oh, kiletsah hoithona dim jing. Athumna, true miracles. Miracles dihtah bol ho chu Jesu Christa thupha le athuthiang toh mi akineisah in, Bible toh mi akineisah in, chonset kisihna lunghei dihtah hi mi apen, alungbuina le kikhenna kiti ho hi asu ngai poi ti chu. Na, ahinla, thil kidang dihlou, false miracle ho hin mi toh Pathen thu kigamlhatsah in, thilha thu toh mi kineisah in, na, chuteng tahle, mi toh kibang lou a Pathen houna mun aphudoh sah in ti chu. Chu hi false prophet jousen abol soh kei chu, leiset a, ajou in mu soh kei diu chu. Hia chu Pathen a kona miracles dihtah bol chu mi toh, amihem chu Pathen thu toh akineisah, Pathen thu ngailutna pe, Jesu Christa thupha toh mi akineisah che che. False miracle bol ho chu thilha thu bou a mi apui u, Bible thu toh kiche deh lou. Chuteng tahle mi umlou louna mun a, leitol ho pou a mi kou lele. Houin lah dung, kailhang lah dung, muntin lah dung a hi, a miracle chu abol thei lou. Na, leitol bouseh a kisung u. Hichu chu false miracle hi ti kichen tah, kilang hi. Houin lah dunga, hospital lah dunga, miracles kabol thei ta mi ataodam pi jong um khalou. Na, hichun ipi vetsah em tile, amaho hi, aleitol kah bou a khu power anei u. Adang sese chu, amaho power in achuh kha thei lou. a Pathen u chun leitol akhellut poi, ti kichen tah kimu e. Leitol ho hin, Pathen chu limitless ahi ati ti jiu. Na, amaho Pathen khu limited Pathen tah bah ahi chu. I vetna hile, leitol jong akhelbut lou chu. Na, abol theina jong leitol akhel lou, hitabang bep chu ahi. Hia chu true miracles lah jao thei lou ahi. Abana number 4. True miracles kiti chu ga hoitah um chu. Aga ho chu Bible a ngailut lungset chu true miracles ho na, true prophet ho aga dan tamtah kimu soh kei, ha sei ngai pon. Alina, lai alina ding dan hi. Hiche false miracle ho aga vang chu kiletsah hoitho, suma kichep, chang phatchomna le chang kivahchoi, mihem ho kibungkhanna ga asuhna. Kibungkhanna suhna, chang kivahchoi hoitho dan tamtah isei tau chu la video masa hoa. Tuna hi grouping kabol meimei hin, ihet themna diuva. Oh, hatah explain jong ngai talou hi. A category pa, a grouping pa chu, false le true pa chu ihet themna diuva kan bol meimei hin. Hiche lah a chu leitol ho chu true kiti lah ijao thei himhim lou hi. Oh. Hichu tamtah video hin sem tau chu la, Pathen thu toh kibah lou nau, ahoitho nau, thil a thua lunglut nau, isei u tan, vel sei sei ngai talou hi. Angan a true prophet ho Pakai lungdei bou sei un, ahinla Pakai jin athupi, chule Pakai thupi chacha bou sei uve ti chu. Ahivangin false prophet ho hin mi ngainom nom bou thu sei uve ti chu. Na Pathen pauvin, nangho hi nam deilhen pen a, nam jouse lah a alen pen a lhen hitauve tila. Amen atiu na. Nangho bou vangam kai ding, nangho bou mi pengthah, nangho bou achonpha, na, nangho hinga vangam kal nahitauve ati ho. Amaho ngainom nom a thu kisei sau na. Gal a jo deidei le gal najo tauve ti. Gam mu deidei le gam som kape tauve ti. Amaho deidei a kigaosah. Hichu false prophet, false miracle ho natohna ahi. Oh, hichu true miracles, banle true prophet, false prophet ho category grouping kibolna neocha iga seidoh ahi nale. Ahile vannoi leiset a hiche ho ihet them be na diuvin, false prophet mi themkhat ho thusim ga sei hitiuvin. Vetsahnan Heaven's Gate cult group kiti ho lah hi, nana jah kha diu ham, najah kha lou diu ham kahe pouvin. Gimnei tah khat chu hin. Founder chu Marshall Applewhite ahi. Hiche 1931 to 1997, kum 30 val jen ahi. Leitol ho kum ni kum thum bep toh tekah thei chi hilou ahi. Oh. Hia chu ama hi Texas a pat hin, a church jong hi a background Presbyterian houbung mi in, ama education background philosopher, theologian, ama tah le musician ahi na. Pathen thu jong ahet, philosophy jong them, music them jong ahi. Ahivanga chu, ama hin UFO based religion, UFO based religious group kitia chu, hiche Heaven's Gate cult hin iphudoh chu na. UFO hung ding na, vana kona kong tabang lentah hunga hichun eitolto uva, Pathen koma eilhut ding ahitai. Mite ho ani hinla, sat chun chuma kilhimna theology tamtah anei chu, eiho chun ga hetthei pen a chu iga sei thou hin na. Hita chu alhima, ahile ipi ti ta, 1997 kum a San Francisco, San Francisco de California kiti a, hiche hotel mun a chu anungjui ho sese toh mass suicide abol uva, ana thi uva. Na, hiche nia mithi nia police office a phone call ding chu 3000 val aging e atiu chu na. Hitabang chu hichu. Hia chu, hitabang tah chu akichai nau lhung ahi. Hia chu false miracle ho umchan chu, houin dalha, mun chom beh khat a mi khop khom na, Ban tah le thil kidang dang a mi pui, mi tahsan lou lou khat, mi tahsan sah, mi hil lou lou khat, mi hil sah. Na, hitabang a chu mi lhim ngol hi. Hitobang nung hin jui thei ho hi, koi tobang ham tile, tunia isei u, Pathen thu a kibulphuna neilou, mi lamvai, Pathen thu ijasah lou mi ngan hiu ahi. Ahile, People's Temple, hiche founder hi Jim Jones ahin, aman follower hi 900 lang ana lhit jou ahi. Aman thu ana sei chu, racial equality mixed with socialism and divine vision ati chu. Mi jouse kipumkhatna, kilungkhatna, ban tah le thil jouse neikhomna ding na. Ban tah le Pathen a kona thuphon kiti ho hi ana sei jia. Hita chu, Jonestown kiti lentah thinglhang gam khat ana phudoh uva. Chua chu ana um uva. Achai chaina police khat ahung visit phat na, hitabang a town sim ham tah ahung visit le ama chu ana tha uva. Hichea pat a chu investigation um inte tia aman, amipi ho alhim ngol a, mass suicide abolsah chu. Hitabang tah chu ana kichai u ahi. Imalou thei a kichai jing ahi na. Lhim jeng jong a kikhom uva, mit sing jeng jong a kikhom uva, imalou thei a kichai u ahi. Chuin, Orders of the Solar Temple kiti founders Joseph Di Mambro le Luc Jouret kiti hi ahin, amateni hi 1984 a kipan ahin, ahinla a member hon hi mi tamtah ahi thouvin, 442 bar ahin, mi hausa, lekha them, profession jat chom chom, Switzerland gam, France, ahilouleh Canada kiti hon huop soh kei ama member ahin. Ahile, amaho kihilna chu ipi ham tile, eiho hi ahsi tobang khat, Jupiter ahilouleh Venus tobang khat ahi, ipi ham solar bodies khat ahi, kikhel ding ihiuve ti tobang ahi kihilna khat anei u chu. Ahivanga achaina ipi tia, 1994 a kum a chu mass suicide ana bol kit uva, mi 53 lang ana thi a, ama tah, ama anungjui ho ana kikhel, ipi ham, ana pengthah jong mi ana dim man a na, thina ana toh lou ho chu avangpha ahiuve. Hitobang tah chu cult religion a mihem mangthai ho hi aumchan u ahinau kibang soh kei. Houin a kona petdoh, khosunga kona petdoh, mi tilngol, mi suhlamvai, ipi ham khat a na, akichainau, akibulphunau, lhimthat chu akichainau hi thisan sona le manthahna ngen ahi. Ajeh chu Satan chu ipi ham, guchapa chu mi sumang ding le mi that dinga hung ahi. Kei vang nangho hinna dinga, nangho hinna pe dinga hung kahi ti chu na Bible in. Hijeh chun Satan anatoh chu mi thana ding hi bou ahi, mi suhmang ding hi bou ahi. Lungmonna thei hilou hile o. Abana Branch Davidian kiti, chi founder David Koresh, chi thuchim loupi tah ahin, nana jah jing mai thei uvin. Ama hi Final Prophet and Lamb of Revelation tia entitle kibol hi chu na. Ama hin ana hil chu stockpiling weapons for end times battle ati chu. Ni nunung galpi a hi manchah kikhol tup ding. Na, ama nungjui ho chu phatecha cha gal jou ding ti time a hi lhimna, kilhepna bol a, mi tah chu khop khom e. Ahivanga ipi tia, achaina umnau 1993 Waco a chu bonchauva meiko a, amaho le amaho suicide ana thi gam kit u ta chu mi 76 lang thidoh kit e na. Chu hin Pathen thu nasatah tah asei u chu, ipi ham thusim politicals influence ho thusim kasei meimei tabang hisah mai to. Hiche ho spiritual leader hiu chu. Pathen thu sei uva, mi alhim ngol uva, achaina imilou thei a kichai ngen ahi dan ho kisei hi chu. Abana Japan gam a Doomsday Cult leader kiti, hiche founder Shoko Asahara kiti pa hi min a min chi khat chu ahi. Ama hin Buddhism, Hinduism le Christianity kiti kiti agop khom a, ama kihil, ama thuhil khat hi ahin pohdoh ahi na. Ahivanga Tokyo subway 1995 kum a chu gas nasatah a mass suicide ana bol a, mi tamtah thi a, mi tamtah hung kisukha ahi. O, hitabang tah chu cult leader ho hi imalou thei a ana kichai soh kei u. Amin u chia chi, akihilna ho jong thil kidang tahtah ana bol u chu amaho hin. Miracles tabang jong tamtah ana bol jeh a mi tamtah lhet u, tua leitol a ho banga na. Hia chu min ana tahsan u ahi. Hia chu Satan chu asumang ding le athat dinga hung ahi bou e, ati chu kichen tah amaho chunga kilang ahi. Ahile eiho lah a GMFDI cult movement, CRT kiti chu tu than ahung umdoh tan. Founder Chinkholam, year 2023 kum a thilha thuphon hung kipatna, ban tah le belief chu Bible khel a natonga Jesu chun thilha ahin sol a, leiset chunga Kukite nam len pen dinga ahung tun. Hiche hi amaho theology, amaho hardcore teaching chu ahi. O, thilha pu in akinepnau len pen a apeh u chu ahi. Abana orchestrate abol u chu ipi ham tile forced deliverance, weekly or monthly revelation alternately a na, ban tah le propagating another gospel called Keiman Kahe Nai. Hiche ho hi chu amaho kilhepnau chu. Ahinla itihchan um diu ham ti chu still in question hin nalai ahi. Ahinla tua pat a hi chim pan hitau ahi. Pathen thu a kon ajounau, thilha thuhilnau kiphong pan ta chu. Ajeh chu eiho lah a um in, tunia thuseipa kachenna gam a um ahi na. Tunia ATM channel pa chenna gam leitol ngel ngel a um hiu ahi. Hia chu amaho chanchin chu eihon jong ihet chen u poimo mama jing, hetlou theilou ahi. Ajeh chu nikhat tengle hiche past history hiding, thuhil lhem ho, thuhil lhem a mangthah lou dinga mipi ho puijakna hung pang ding ahi. Hia chu Chinkholam jong themgao kisah henlang kisah nom hih jongle themgao category khat ahung um ding. Tua ama nunga ka in, ama jou, ama masanga kahin sei ho sese jong chu themgao claim kibol lou piu chu. Ahivang tua false prophet ngen a claim ngen hitau chu. False prophet hina ban uva cult movement hiu chu. Na, hia chu amaho nop le damlou a athusim u hita chu kisei ding. Hia chu eiho gam a hitabang cult movement um chu America te hung ding, China te hung ding, ahilouleh UK gam a Christian hung a ihung hil diu hilou. Britain gam a hung a eiho ihung hil diu hilou. Eiho lah a um chu eiho mama ikihil them diu tina ahi. Hia chu mi tamtah hi ngol jeng jonga mo jeng jong um uvin. Min atahsan nom nom kitahsan tante, ipi chu kam tam ni ham iti jiu chu. Ngolna chungnung hi chu tabang hi. Pathen thu a ikibulphu nom lou dan, kichen tah a phondoh. Ipi um hen lang ipi suh jongle, lhagao thu kiti mong mong ilungthim uva hetna inei pouve ti chu aphotchen, kichen tah a suh lang hi. Ipi chu hijongle, tunia Jesun hitabang themgao lhem ho chu ihet uva ahile, kiveng uvin ati. Bible, Jeremiah bung 23 chang 16. Thanei pen Pakaiyin asei e, naheng uva gao thusei themgao ho thu ngai hih un. Amahon manmo naso uva gao thu asei u jong, amaho lunggel a kon hin, Pakai kamsunga kon ahipoi. Leitol a ho hen lang, koi hijongle, hitabang cult movement, hitabang themgao dan a hung kisei ho jouse thuhil chu Pathen in ngai hih uvin. Alunggel jong, amaho lunggel a kon bou hih in, Pathen kamsunga kon hung soh khat cha aumpoi. Leitol a jong chu iti Pathen a kon ahi den, Pathen a kon ahilou dan kichen tah a sei masat hoa jong isei jing tau chu la na. Hia chu tuni video a hi ima jouse kahil ding sei hih tau. Kahin sei sei jouse achamkim theina dinga kahin conclusion na ahi. Hia chu phat kei chan ihet diu ahi. Themgao lhem ho, nalah uva thusei ho chu ngai hih uvin. Ajeh chu keiman thu kamap poi, keima kamsunga hung hipoi, amahon anop nop asei u ahi, atina ahi chu. Athusei u hoilai Bible a mu thei um tu cheng a, isei soh kei jeng tah chu la. Na. Abana, Jeremiah bung 23 chang 21. Hiche themgao ho hi kasol ahipon, hijongle alhei chun ken la amaho thu kamap pon, ahinla gao kachang e ati uve ti chu. Pathen in gao jong kapeh jong hilou, thu kamap jong hilou. Amaho le amaho alhei uve ti chu. Hichu leitol a ho kichen tah a phondoh ahi. Na thilha jousei pa honga, na Pathen min in sol e tia kona, Koubru Shiva ho bou kiminphah a doctrine kiphut na hiche ministry kiphut chu. Iti Pathen in thu kamap e ti ding chu. Pathen a kona Pathen angol a ngol thei u ahi. Ka inbox la jong khu WhatsApp la phabep khat kakihetpi mi thil angol ho jong khu. Poi thei mong mong ahi. Pathen thu sei ding la neilou. Aseidoh thei sun u chu. Pathen lhagao o nahet lou hi, mi vangse pen nahi, kaose pu, thilha pu, ti ven tina. Aham dan dan u jong hi. Phatna chi vang chu hamdoh jou lou. Phatna chi vang chu hilou be. Phatna nei mihem vang chu hilou ahi na. Mi suse tah, mi engkhan tah, mi chonse tah ngan hiu ahi. Ajeh chu, akihil nau Pathen thu umlou. Amaho ngaidan ngan a thu kihil jeh u ahi. Abana Bible asei kit chu Danbu bung 18 chang 20. Ahinla sei dinga thu kapeh lou. Kamina achama thusei themgao. Ahilouleh Pathen dang ho mina thusei chan chu. Chuche themgao ngei chu thi ding ahi. Tunia amakhu hi thina ding bou ahi ti kichen tah Pathen thun asei. Pathen thu a kona mu ding umlou, Pathen thu a kona kibulphuna ding, tahsan thu khatcha neilou, akihil nau thilha thu ngan, Pathen in amakhu chu thi ding ahi ti. Chutobang themgao, nunga che ho le, hiche themgao ho loi chu. Hia chu leitol ho jong, na khahdoh uva lou uva le. David Koresh ho loi, Marshall Applewhite ho loi, Asoka Sara ho loi bang chu na makhu, thina bou na ngah u ahi. Bantah le, Isaiah bung 30 chang 10. Amahon mit va nei ho jeh a mu hih un. Themgao ho henga thil dih nei gaopeh hih un lang, ka heng uva thu ngei ngei nei seipeh un, alhem bou nei gaopeh un. Ajo a isei tau chu la. Leitol chu kichen tah themgao lhem, false miracle ahi ti kichen tah a, akichih dan chu, hiche Bible chang jong eitahlang peh u chu. Angai ngai, Pathen thu hin, Pathen thu a kisei chu amahon ngai nom lou chu. Leitol a chu thilha ahi iti le angai nom lou u. Leitol a Pathen hitabang ahung ngai poi iti le angai nom lou u. Bible a hitabang kihil un. Bible hi eiho dinga kihilna ahi iti le Bible kalval joh angai nom u. Amaho jah nom nom, amaho ngai nom nom. Vangam kai ding amaho bou ahi kiti chu angai nom u chu na. Hia chu amaho jah nom nom, amaho ngai nom nom uva chu hiche thilha pu chu akigaosah uva. Pathen thun ipi sei ham, Pathen themgao theng hon ipi sei ham ti chu adon lou hel u chu. Hichu kichen tah a leitol hi tulai khang nunung a dinga tahsan chate Kuki nam sung lah a dinga kipuimangna cult religion movement lentah chu ahin, chuteng tahle Satan in nasatah a false prophet le false miracle muna dinga amanchah thupi pen khat ahi ti kichen tah a mudoh thei chu ahi. Bible chang abana ga sim kit hitiuvin. Ezekiel bung 13 chang 3 apat chang 4 chan sim kit ahile, Pakai Pathen hitin aseiye, O he, ama lhagao lunggel a chonna chule ima mu neilou themgao ngol ho chu adan ahiuve. Vo Israel, na themgao ho vang nel ding ama sial ho bang bep ahiuve. Kicheh dan a Pathen thun asei chu. Hia chu false prophet, false miracle, false healer. tulai a kisei tamtah ho chu hiche ho tobang ana hi ti hi Jesu Christan kichen tah a athutheng a pat na warning ana bol jing chu ahi. Hitobang tah chu mihem khat chu Bible thu toh kitoh lou a, atahsanna kibulphu lou, thilha thu a kona hung kibulphu teng tah ahile, ama chun itobang thilbol theina nei hen lang, itobang in thahatna choi hen lang hijongle, Pathen thun eihetsah nom chu false prophet ahi, false miracle ahi bou e ti, tuni i topic, i subject uva kona kichen tah a eihil chen nom u chu ahi. Ihet soh tauvem sopite ho? Thil hahsa hilou ahi, hetna hi. Pathen thu ingai nom lou jeh meimei uva ihet lou ahi. Thil jouse hi Bible a kona patep ding le Pathen thu Bible seh seh hi choisang ding bou seh gel leu hen, ilah uva thilsoh ho hi hetlel ding khatcha umlou ahi. Ithanop nau thilha bou, ingainom u, eiho ngainom nom bou, igentheina ho ivet uva, Pathen in hichea kona eikiledoh sah u le ti tobang ngen a lunggel lungtup inei neh uva chu, chu Satan in amanchah a, Pathen thua kibulphu louna nana te chu ilungput ilungngaichat uva chu Satan in ithanop nopna diu hi igam pumpi uva ahin bolna lama hitia hi mathah gam ihiu ahi. Tunin Pathen thu oja hitiuvin, kiheisoh kei hitiu ahi ti Pakai mina katep nom nahiuvin. Hichun kouna o lentah banga gel a, phatah keicha a, Pakai in tunia hi kei kouna mong monga einei ahi ti hechen puma, athu a ima jouse patep thei dingin Pathen phatthei boh tahen ti chu kataona ahi.